none rero kaze nshuti bagenzi mu kiganiro kuziko cyo kuri no munsi wa gatanu nkuko bimenyereye iminsi ya gatanu twakiriye bagenzi bacu musanzwe dukorana mu mugambi kuziko nkuko mumenyereye rero ni festival kandi nuno munsi twasubiye kuba turi kumwe na Pise Kamwese ndakora mutsinda guhana ikaze amahoro neza murakoze cyane Terence Manirakiza rero ije turi kumwe kuri micro mu bw'ivyuma Jean Junior baragwandika niwe ariko aradufasha kugira ngo amajwi abashikire kwijana na gatatu n'ibice bitatu aho muri mu gisagara ca Bujumbura no mu micungararo yaho kugira rero mudukurikirane ku mbuga ngurana bumenyi yaba Facebook canke YouTube Patrick niwe ariko arabidufasha aho mwandika radio kazoza FM mugaheza mukadukurikirana muhitamo Facebook canke YouTube ikiganiro rero uno munsi nkuko bimenyereye tugaruka kwireresi kuko ari ku munsi wa gatanu uno munsi tugira ngo turabire ireresi neza mu gihugu hagati uko yifashe mbega irashoboka bigenda gute yakigwa gute aho mu kibano abayikora ibafasha ikiribazo bitandukanye byo kwishura nkuko rero mumenyereye Peace ngize ni uno munsi duhava dukurikirana uko ireresi ifashe hagati mu gihugu turamaze gukurikirana abayikorera ngaha mu gisagara ca Bujumbura abantu bava bibaza ngo mu gisagara ca Bujumbura niho kumbure ireresi ikogwa aho hakujya mu gihugu hagati dusanga ibyireresi byifashe gute muri festival muri sang imbere yuko dushika hagati mu gihugu mwebwe nkaho muri festival muramenyereye igikorwa mwishinze cyo guteza imbere resi mu Burundi mu gihugu hagati mwashikaye mu bisanzwe nkuko turi isabukuru mpuzamakungu iwacu ntitubibagira ntidukorera mu gisagara gusa kubera ngo mu gisagara niho bavyumva turakorera no mu gihugu hagati cyane tugakorera Igitega n'Ingozi ni Muyinga nibo bantu novuga yuko basa nk'abatanguye gukora ivyo mareresi kubera ko muri no mu mwaka uheze ndabaye nk'akarorero nizo ntara twashoboye kuronka amareresi yamuka aho hantu rero urumva yuko tudasiga inyuma n'abandi kuko turazi neza yuko impano ziri mu gisagara ca Bujumbura ziri no hagati mu gihugu kubera ko abenshi muri twarabimukira yego kumbure reka dukubitire hagati mu gihugu ni mu ntara ya Ngozi aho tugira dutega amatwi bigira imana Deo aha tubwira ku bijyanye n'ingene amareresi akogwa asanzwe akora ireresi arakina kugira agatunganya acteur réalisateur reka kumbure tumutega amatwi atubwire uko abona ibikorwa bakora byakigwa aho asanzwe abikorera mirongo umunani kwijana y'abantu bahurumbira filime ndundi canke amaresi mu Burundi no gwaruka bashaka rukirina rutoye no gukora rwipfuza kwerekana impano yago kwerekana bimwe bita ngo ni talent mu ndimi vamakungu bifuza nabo kumbure gutegura kazoza mugabo biciye muri filme barabikora no kuvuga rero ugwaruka cane ino muri interieur ndetse n'abaheruka guheza mugabo atarafata izindi nzazo ubuzima usanga bifuza kurekana impano zabo biciye muri filme haracariho ubusumbane bukunda kwigaragaza kumbere sinzi ko ari ndero kumbere bakigenda canke ari ubwoba bw'iki usanga uruhande runini 90% rw'abahurumbira bino bikorwa by'amareresi arabigitsina gabo hama igitsina gore nabo bakaza ku rugero rudashimije cyane usanga batabyitaho cyane ariko abo mushoboye kubonana mu kanayaga kubijanye na filme usanga bavyumva baravyemera filme zikoza kinwa no gwaruka rugenzi rwabo bituma nabandi nabo bifuza ko bihurumbira ibijanye na filme y'ugwaruka cyangwa iby'abantu bahurumbira filme no gwaruka rukiritoye yego na cyane ko kumbure filme zikinwa zubu usanga zihagaze ku musaruro bigaca bituma kumbe gwagwaruka gwigisha rundi gwaruka rugenzi rwabo ari imico n'akaranga buryo bashaka kwitwara n'iki byose babyitaho bica bituma rero abagenzi babo nabo bifuza kuza kwerekana impano zabo no gutanga izo mpanuro kuri bagenzi babo basigaye
rero nkuko nako ndabivuga akaba yari Deo Bigirimana asanzwe akora ivy'amareresi ngaho mu ntara ya Ngozi. Mwumvise pisi yavuze ko cyane cyane ugwaruka rurakunda ireresi ngo haba gushaka kubijamo ngo babijemo nk'ababikora canke ngo no kubirorera. Niko biri no mu bandi aho n'ahandi haba mu ntara zinzo hagati mu gihugu wore kwavuga ivy'Ingozi. Ego nibaza yuko atamuntu yankireresi kubera ko yaba bankireresi ntiwoba bakunda kuraba nange mareresi yo hanze. Rero nibaza yuko ireresi ari uburyo bwiza bwo kwigisha nkuko babivuze, ni uburyo bwiza bwo kwerekana novuga nti kurata nk'igihugu, kurata ikintu, ni uburyo bwiza bwo gushobora gutanga novuga nti ubutumwa vyoroshe. Rero urumva urwaruka turakunda ibintu vyoroshe, turakunda ibintu bitaturinda kuturuhisha mu mitwe bidusaba nkuko bavuga ngo mafilosofi. Rero nibaza yuko no mu zindi ntara atari Ngozi gusa canke Bujumbura n'izindi ntara amareresi barakunda. Ahubwo ikibazo kica kigaruka ni bega urwaruka rurakunda kubikora, kuko gukunda amareresi ni kimwe, gukunda kubikora n'ikindi. Muga nibaza yuko Deo Bigirimana adoduha umuco ni ashobora gushika hano ku kibanza akatubwira neza na neza uko bisanzwe vyifashe. Ego me nkuko nabibabwiye turuhanini turamuha ijambo Deo Bigirimana. Mwumvise ko aje kutubwira ahingozi ko bavyakira abo mu kibano na cyane gugwaruka. Wewe yavuze ngo bice 80% kumbure aragerageza kuraba kibaza igiharuro sinumva ngo aragize amatoza kumbure. Ariko ko bitubwira kandi abikoramwe nibaza ko aba ngira ngo abona ingene ibikorwa vyo biko birakirwa n'abashobora kuba bamuha kumbure bamubwira ati ibintu turabikunda canke iki bagira icyo bavuze bamubwira nk'umuntu wamenyereye hajya. Reka n'ubu duhave dusubire tumutega amatwi uwiyagira tubwire mu bisanzwe ingene abasanzwe bakora ireresi mu kibano isura baba bafise ico babaha ahanini. Agaruka ku ntambamye nyamukuru yuko ivyo babona mu mareresi bakina bihava ari ivyo bava bitira ko ariko baba bameze maze ngo bagaheza ntibabahe novuga ati agaciro kababereye. Reka tumutege amatwi. mu kibano barafise ukuntu bavyakira gutandukanye iyo uri umukinyi w'amareresi. Hariho bamwe usanga ko bagira ku gikundiro bakagukunda abo mu kibano, hariho nabandi bagufata gutandukanye kumbure nuko wewe ivyo urimo kumbure ari kwihangira umurimo, ari batabitahura babona ko kumbure gukina amareresi ari gutumwanya, babona ko kumbure gukina amareresi ari guhitamwo nabi, babona ko kumbure gukina amareresi ari inze wafashe kumbure yo kuba umudiscipline canke bimwe bavuga ngo umutandero, kuba umuntu w'imizigirwa. Mu kibano keshi nibwo ruhande runini usanga badatahura neza ko umuntu akina filime ashobora kuba umuntu yizewe yizigirwa bivanye n'ukuntu babona amareresi atunganwa. Usanga mega muri filime harimo ibintu bisa bagira ibintu by'ubeshi kwica, ugasanga barakina filime zerekana uburyo abantu banwa umugi, bakina uburyo abantu bakora mu maraya, ugaca usanga rero mu kibano kumbure bakubonamwo iyo shusho. Ego hari abadatahura ko kumbure bimwe dukina muri filime tubikina kugira ngo gusa twereke abantu uburyo bashobora kwitwara, twereke abantu mu buzima busanzwe icyo bagomba kuzira bakaziriza, twereke abantu imico n'akaranga abarundi bagomba kugendera ko niba dukinyere twerekana ko kumbure turyamye mu gitanda ntibisigura ko kumbure bahajya mu gitanda turyamye, kumbure hari ibintu byahabereye ko tuba turi beshi muri chambre tubigukinirayo nta kintu gishobora kuhabera gusa kugira ngo bisigurire umubanye canke se umugenzi ati burya nta kintu cyakurikiye. Usanga bigoye kubimwumvisha, ariko uko buca nuko bwira abantu bagenda barushizaho gutahura igikorwa uburyo kiba catunganijwe, ko kiba canditse mu kugeze canditse bidashobora gushika ko umuntu yandika ashobora kwandika filime umuntu ajyamanye mu gitanda byanyabyoya. Bisanzwe tuzi ko filime nibanga gusa tubaserurira filime muri make nububeshi ku mukinyi umacteur ariko arabikina abazivya ariko arakina ko kumbe atari realite, kuko bijya byo kuryama mu gitanda ntabwo bamujyamanye byanyabyo oya, nibikino gusa tubereka.
rumva nubo benshi kumukinya kinye filme bikaca biba ukuri kumuroreza ariko arabirorera umurorezi wabona umenga vyabaye mugabo ntabwo biba vyabaye kwako nyene ni ibikino gusa dukina kugira ngo dutange impanuro ni ibikino dukina kugira ngo twigisha abantu ni ibikino dukina kumure kugira ngo habeho n'abandi bantu bifasha gushira umutima wa mu mutuzo ego ko filme yakunda kuruhura abantu ushaka kuba wiriwe washwanye naka mu rugo wawe ariko uravya ka filme kumbe gakina nivyo kumbe mwari murimo ukumva uraruhutse ukumva ko atari wewe nyene abo babikinye nabo barabibonye ahandi canke se nabo nyene birababako kamusa mu kibaniro no kubakira ibijanye n'amaresi canke se umukinyi wa filme iyo babonye ari muri projet ya filme ariko arayikina uko babifata canke ko bamuyumvira yego nuko rero yari Deo Bigirimana ariko aratubwira kumbure ingene usanga ivyo bakinye mu mareresi biheza bikaba ari byo bahava baba bitirira ko ari byo bakora umengano ukuri pisi birakunze gushika ntibikunze gushika gusa ahubwo nivyo abantu benshi tuzi abantu badasanzwe bari novuga nti muri ico gikorwa cyo gukina canke gukora amareresi ivyo avuze vyerekeye nko kuryama mu gitanda nibiki binyibukije ireresi yiwe mu mwaka wahera yabaye ya kabiri mu mareresi magufi rero hari ahantu akina avuga yuko yaryamanye na mushikiwe atabizi yuko ari mushikiwe urumva bamwe usanga ari abavyeyi bavyara ishushu bagaca babata rero novuga nti ako gace aryamanye na mushikiwe babikinye neza ku rwego rw'uko umurundi ariko arabiravuga ati ngabo abantu barashira isoni wacu usanga nyene biteye isoni kandi ntitubifatire kuri ivyo gusa usanga nabiga najye yandi mashusho duhora tubona ugasanga naye gusomana canke ibiki abantu bavyiyumvira ukundi ariko siko babiri hari ikintu kiri inyuma baba bashaka kutwereka mugabo twebwe dushimye kuraba rero ivyo na hacu guca twikebuka reka dutere imbere duhana ijambo kandi Deo Bigirimana sanzwe tunganya amareresi ngaho mu gisagara ca Ngozi mumvise ko aratubwira uko ireresi mu ntara hagati yifashe yatanguye atubwira kumbure ko bayakireresi ubwayo ingene nabo basanzwe bayikina mu kibano bakigwa mu naho reka tubwire kumbure intambamyi bahura kugira ngo mu gikorwa cyabo cya misi yose kugira ngo bashobore kuba botunganya amareresi abantu baba bakeneye reka duswe tumutege amatwi akazi kose yo kagiyemo ukagakora n'iki byose ntikabura kugira intambamye kabone nubwo bari intambamye ntoyi ariko urumva ko iba yabayeho natwe rero nk'abakinyi b'amareresi turakunda kugira intambamye zimwe ariko ni intambamye uko bigenda kose uteza gushika ku isezerano cyangwa se kwihangiro wihaye gico gikorwa yego no kuvuga nk'abantu bakunze kuja kuri tele gukina filme barakunze guhura n'intambamye zijanye n'ibibanza bakiniramo urabona ngaha mu Burundi kumbere sinzi ko Ministère de la Jeunesse et Culture irabitahura ari ibibanza bimwe dukunda kubura nk'ibibanza by'iratiro ibibanza kumbere vya leta aho ntiraronka accès yugurutse yo kuhakinira kusanga witire administration gufashe ikibanza sinzi birinda kuzunguruka cyane gose kuburyo no kukironka usanga bigoye ari naho utanakironka ukaja kwifashisha handi hantu ariko byukuri aho waviza atariho uronkeye kibanza kuko hariho message bawifuza gutanga kwico kibanza bari wifuza gukiniramo hariho message bawifuza gutanga hariho kumbure imyambaro dukenera ivyo byose ni ibintu by'intambamye imyambaro dukenera urashaka gukina uri umukozi wa banki kanaka canke se ukora mu gisata kanaka cyegukira guverinoma ico gihe kugira ngo uronke umwambaro bikaba byo kurusha bikakugora kumbura ugaca gukina muri style itajanye na role umva bimaze gukina style itajanye iyo wambaye style itajanye na role uri kurakina ico gihe ntabwo ya message igira ubureme nk'ubwo yari kugira kumbere wambaye wa mwambaro
ico gihe rero numva ko nubwo tugikoze twakoze contrairement nuko kumbure siko ibiti bivuga canke se dukoze mu buryo bunyuranije nuko message twifuza gutanga yari kugenda canke se abayakira uko bari kuyakira bagaca bayakira mu bundi buryo bitandukanye. Hariho ibijanye na materiel, turabara materiel urashobora gusanga kumbure nka scene bari gukina gusaba imodokari, hariho scene zisaba ama piscine, hariho scene zisaba ibikoresho bitandukanye vyinshi kugira ngo twibe tuvyironkere bikaba vyo tugora, kumbure hakabaho kwifashisha inzego z'igihugu nazo rero ugaca usanga mu mwanya menga ntizibona neza, sindabitahura neza. Nibaza ko navuze ubushikanganje bujejwe bwo vyiga ari nka hamwe ibidushikirije bitubera intambamye bodufasha muri bimwe babidufasha, ego bidufasha kugira ngo kumbure natwe nubwo bitugora tuze tugera ahantu tubona ko kumbure guverinoma nayo idufashe mu mugongo idushigikiye. Hariho bamwe muri twebwe bamaze kujabuka hanze gukina filime bagenda, ariko nitube twumve yuko uriya muntu ajabutse imbibe z'igihugu akaja mu makungu gukina igihugu agenda avuga ururimi rw'ikirundi, agenda avuga ururimi rw'ikirundi n'umurundi aserukiye igihugu c'u Burundi. Vy'ukuri nka ngahanye mu ntambamye nazo duhura nazo birimwo ko nk'uyo muntu arenza aca mu bushikanganje bujejwe, yabaza ko nabo bogiye ikintu amuterereye akamufasha ndetse bakamutekera n'impanuro, ego kugira ngo niyagera hariya mu uwo mwanya muri filime bibonekane ko ari umwambasaderi w'igihugu ciwe. Hama za ntambamye twariko turavuga ngaha haruguru zitubuza gushika kwihangiro kumbure canke kurangura ibikorwa by'iwacu zigabanuke, ego kuko nk'umuntu arinze agenda gukina filime mu mahanga avuye mu Burundi agenda yambaye impuzu iriko ikirango cy'idarapo cy'igihugu cy'u Burundi, mu uwo mwanya aba ambasaderi kuko aba yambaye ikintu kiranga igihugu kubera ko agikunda ntiyashimye kugihisha. Nifuza ko naco rero cyogira ico kimufashije muri ico gikorwa cyo kuja gutunganya ireresi mu makungu, kuko nibaza ko yaramutse akinye byiza nabo babona ko yakinye byiza, yitwaye neza mu bandi banyamahanga, yashoboye gukina neza, bica byitwaye ko ari igikorwa catunganijwe n'umurundi ava mu gihugu cy'u Burundi. Nibaza ko ico gihe izina naryo rizoba ryegukeye ku Burundi ko bwitwaye neza mu bandi bagiye gukorana nabo niyo korabo, bica byekana ko umurundi itwaye neza kandi umva ko yaserukiye igihugu. Ego rero mwizo nzitizi zimwe hari izo leta kumbure twoyisaba kwama iri hagufi, kandi nayo urumva ko kumbure 80% arabahurumbira iki gisata cy'amareresi arugwaruka, kandi guverinoma nayo ikaba hanini yitaho cane gose ugwaruka kugira ngo rubashe gutegura kazoza, haba kaza kago canke haba n'uko kazoza k'igihugu, kuko nibaza ko kazoza k'igihugu gashigimikiye kuri ugwaruka nyene. Navyo birimo kugira ngo barufashe gutegura neza kuzoshika kwihangiro y'ivyo kuyemeje. Ibyo byose rero no vuga ko guverinoma reka mbere tunagire ko turabira hamwe mubwira ngo dusozere na Deo Bigirimana, turabire hamwe ibijanye n'akarusho abasanzwe bari mwireresi mu gisata c'ireresi baheza bakaronka. Nashaka ndabamenyeshe mvuze ko akarusho ndakabonamo sinoca mvuga ku giti cibanje jenyene, kuko umukinyi ntakina wenyene. Ndazima amaze kubona ko muri filime dukina nyinshi ziba zirenza abantu 6. Iyo zimaze kurenza abantu 6 rero nibaza ko karusho kaboneka kaza kuboneka kuri equipe canke se groupe bivanye n'ukuntu mu byaruganije. Ego habaho mu bikorwa byose bikugira CEO mugabo amaze kuba ari CEO acatunganya uburyo n'amaintere canke uburusho buza kuboneka yihereye ko hama canke asagahera ku bagenzi biwe bivanye no mutima w'urukundo afise, kugira ngo babanze babare kumbe baronka babona akarusho kugira ngo kumbure babikunde n'umutima wabo wose bivanye n'ukuntu CEO yabafasha. Rero jewe ku bwanje nibaza ko akarusho kanje ukabona karahari ego ntikaraba karekare fatiye ku rugero kumbure rw'abandi bamwe bo mu gihugu canke fatiye ku rugero rw'abandi b'abanyamahanga usanga bafise ko ari bafise ibintu byinshi bakuye mu mareresi. Ari abubatse amazu bakuye mu mareresi, arabaguze amamodokari bakuye mu mareresi, ari n'abandi bafise ibintu
ikomeye cyane kandi bakwe mu mareresi bivuze ngo rero nubwo jewe nkibona akarusho gatoyi biento kazobaho ko umuhate wonyene niwe ushobora gutuma kumbure na bwaburusha abandi mbonesha amaso barose nanje nzoburonka ego ko filime zamaze kumuza n'abantu batari bake kumbe tutari tutohuye nako nakamwe ni kamwe mu burusho filime iramaze kushikana ahantu kumbure iyo ntayijamwo ntoshitse nako nakarusho ariko rero iyo tuvuze akarusho size akarusho kumbure k'amafaranga cyangwa k'ubutunzi akarusho ka mbere ni inyigisho ntanga muri filime nkina nako nakarusho kamwe cyane uko shobora kuba jewe ntakabyaza umusaruro w'amafaranga ariko kakijije benshi abo benshi rero iyo message yanje yakijije byanka byakunda nzora nkuma akarusho karenze abana kubyaza muri yiresi ariko utwondo nka twose je ndadushima kuvuga ati ni sawa ariko icyangombwa principe yanje ni message yashikiriye abana kamba kuyiha filime dukina hari benshi zikora ku mutima ku byababayeko kumbure bikabafasha kurema filime dukina hari benshi zigisha uburyo bokorganiza ibijanye n'ubuzima bwabo canke ubuzi bwabo bivanye n'ukuntu kumbure baravye filime akanayitahura message yariyo filime akarusho nuko ishobora gutanga icizere ku muntu kumbure we kubwiwe yabona ko atahazogera bigatuma nawe bivanye nawe yabonye bakinye muri filime yahora kenye yahora gwa yahora bigamukizere yuko ashaka kuzogira gutera intambwe ako nakarusho kuri jewe nakinye comme nk'umu personage w'iyi filime ego nakasho kuri jewe kuko urumva nejo ubundi nciye ahantu akavuga ati bamuntu yakina twatuntu niyo ni success nagize muri public birafasha rero ko akarusho kari kose kaza mu nza zitandukanye bidasigura ngo ni nk'amafaranga palpable uko nyene ariko arashobora kuza indictema bivanye n'igihangano nakinye abo cyashikiriye ko cyabanyuze kumbure cabagire nakamaro bigatuma kumbure nabo bafata izindi nzira zishobora kwateza intambwe nawo kapitira mu intambwe mugo ariko byo akarusho ko gatoya n'ubure gatoya ndamaze kabonamwo ego ndamaze kabonamwo kandi karafasha umuryango rero sindagira hamwe bavuga umuntu yaguze imodokari yubatse amazu muri filime canke ki ariko nta muntu ararinze arakumbure ko yarinze asora kamera akaja kwitere ibyo nibaza ko bigaragara ko mu kinyarifuzwa ahantu heshi bakavuga ati umuntu aza kutwinjiza ishusho yiwe canke sound yiwe twara buko tumigenza ivyo byose biba ruborosho yego nibaza rero kubijanye n'akarusho jango umuco na butanze no nyene niyo message watanze gashikira beneyo nayo message watanze ikagaruka bakavuga ati waradukeniye ibintu hadukine ubuzima komusa bakaba nabanye ahantu kumbure bagize erere bakahakosora nako nakaco kagotsi wawe uburusho bugaruka mu nzira zitandukanye ku buryo nawe ubwiwawe wumva unezerewe nako nakaco kwa munezerewe kwa kwagoze kwaciza ukageheza abantu niyo nzira zigenda yafatamo ko kumbure uburusho buza mu nzira zitandukanye kandi akarusho ka filime kataza ku muntu umwe ciwe nka Deo canke ubundi canke ubundi ku giti ciwe ahubwo akarusho keza nakakaza mu nyugo za rusangi nka equipe canke nka groupe canke se societe nakarusho kabara akarusho keza hama nibaza ko uri muri kaje mu buryo nk'ubu nibaza ko ntiwocuvuga ngo wabuze akarusho bawa karose kandi byose bari byo gushima ego kubera ko hariho nabandi bakigerageza kumbe akakasho atakaronka ariko nabakirindire kuza karonka ego kandi nawe nyira akomeza gushima hama reka ndangize umbere saba shima uburyo mwiyumvire kuntumira muri kino kiganiro gica kuri radio Kazoza ivuga ko kuri Megalesi jana na rimwe n'ibice bitatu yego biba bihimbaye ko umuntu ashobora gutumirwa kuri radio hama kagiye cyashikirije biratuma bitanga inguvu canke se ikizero ivyizere Egomeni ngaho rero Deo agarukije nko kumva ko hadushimira ariko ntikazoza ntisamena kwijana arimo n'ibice bitatu n'ijana na gatatu n'ibice bitatu musanzwe mubimenyereye ariko yihenze ikiganiro cy'uno musire kapisi tugarukirize ngaha ego cyane ngaha n'umwanya uraturega dushimire Deo yaduhaye akanya shimire nawe peace
murakoze cyane ryama ari iteka yuko mba ngaha Terence Imana irakize se ngenda ntashimiye Jean Junior yadufashije mu buhinga bw'ivyuma canke Patrick yadufashije mu masanamu kugira ngo mushore kutubona haba kuri YouTube canke Facebook. Shimire namwe bwe mwese mwaduteze amatwi, nshimire kandi n'abakunzi bose bw'iganiro kuziko namwe na Radio Kazoza FM naho butaha. Kazoza FM, be your own boss.